1063 numaralı konu, Allah Teala'nın her konuşmayı ve her sesi işitmesi. Hazreti Ayşe, her konuşmayı ve her sesi işiten Allah Teala'ya hamdü senalar olsun, dedikten sonra şöyle anlatıyor, bir gün kadının biri gelerek Hazreti Peygamber'e bir şeyler söyledi ve sonra konuşmaya başladılar, ben o sırada odanın uzakça bir köşesinde bulunduğumdan ne konuştuklarını işitemedim, ama daha sonra Allah Teala, ey Resulüm, kocası hakkında seninle tartışan ve Allah'a şikayette bulunan o kadının sözünü Allah işitmiştir. Allah ikinizin de konuşmasını işitir, zira Allah işiten ve görendir. Mücadele, 58 suresi 1 ayeti kerimesini indirdi.